Parking Ingti LP School along son phli ason kenangsot dolang. Sangti truck driver atum aphan Sen Mahaldar atum areng ahu kepaso ajok Manja PS along an lamhoi keledam. Inut kedukdet abangphu Khorsing Lekthe EM Richard Tokbi aphan hemso nangpitha pura kachiningri. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Duarbagori MAC constituency keparlo, Diring PS keparlo Thanglong Barking Ingti LP School along non amat barpi barso kachiti ahem abangke kavedet ajok lo kacharli klimsomar atum aphan penang an kesung dolang. Bangso aputhak pherangke atum aphan thanbang atum ahin pen pachinidun rinti. Bangso ahem aphrang ke school ahem abangke henopik an lapen ingrakpik. Bonta Rajen Ingti kacherap chetodun lapen ove kimi atum aphan kamatha pen ajok sorkar pen chingki chethandunsi mesen school ahem vanpilo. Lasi lapuson rat aphan kamathapon thek aputhak thanbang ahin pen Rajen Ingti aphan kachoro pajirpon. হৈছোঁ। তো মই যেতিয়া প্ৰথমতে স্কুলখনত জইন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া স্কুলখন মানে ৱৰ্কিং কণ্ডিশ্যনত নাছিলে। তো মই আহি পেলাই নিজে মই ষ্টুডেণ্টছ গোটাইছোঁ। ষ্টুডেণ্টছ গোটাই পেলাই স্কুলখন এতিয়া ইমানলৈকে আগবাঢ়িছোঁ, আপোনালোকে নিজে দেখিছে। এতিয়া মোৰ ষ্টুডেণ্টছ বৰ্তমান 32 ষ্টুডেণ্টছ আছে টোটেল। চৰি, 34 ষ্টুডেণ্টছ আছে, ইনক্লুডিং নাৰ্চাৰী। আৰু মোৰ স্কুলখনত কেইটামান প্ৰব্লেম আছে, যেনেকৈ মই ক্লাছ 1ৰ পৰা ক্লাছ 4লৈকে এতিয়া আছে, দুবছৰত মই 1ৰ পৰা 4লৈকেহে বনাব পাৰিছোঁ। আৰু ক্লাছ 1ৰ পৰা 4লৈকে মই এটা ক্লাছতে এইটো ট্ৰানজেকশ্যন, এইটো ক্লাছতে মই ট্ৰানজেকশ্যন কৰিব লগা হৈ আছে। আৰু এইপিনে ICDSৰ এটা ৰুম আছে, য'ত ICDS student বহাব লাগে, নহ'লে ICDSৰ বাচ্চাবিলাক মানে মই আকৌ ক্লাছ 1ৰ পৰা 4লৈকে বাচ্চাৰ লগত একেলগত মই বহাব নোৱাৰোঁ, অকণমান প্ৰব্লেম হয়। আৰু এইপিনে মোৰ কিচেন ছেট নাই, কিচেন ভাত চাত ৰান্ধিবলৈ প্ৰব্লেম, ফুড গ্ৰেইনছবোৰ, চাউল এইবোৰ ৰাখিবলৈ, চব্জিবোৰ ৰাখিবলৈ জেগা নাই, চব মই স্কুলতে ৰাখিব লগা হয়। এনে ইলেক্ট্ৰিফিকেশ্যন হৈছে, ফাণ্ড আছিলে, ইলেক্ট্ৰিফিকেশ্যন কৰিছে, ঠিক আছে, কিন্তু কিচেন ৰুম নাই আৰু এইপিনে টয়লেটৰ ব্যৱস্থা নাই আৰু মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি পানীৰ ফেচিলিটি ইয়াত নাই। ৰিং ৱেলটো বনোৱা আছে অলৰেডি কনষ্ট্ৰাক্টেড, কিন্তু not usable, usable নহয় আৰু এইটো ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰি মানে। তো পানীটো চাফা কৰিব লাগিব, প্লাছ মটৰ এটা বহাব লাগিব, পাইপৰ কোনো ছিষ্টেম নাই, তো লেট্ৰিন বাথৰুম এইবোৰ নাই আৰু এইটোৱে। মই আশা কৰিছোঁ যদি কিবা এটা হেল্প পাওঁ চৰকাৰৰ পৰা, এই ফেচিলিটিবোৰ পাৰে, মই আশা কৰোঁ যে এই গাঁওখনত স্কুলখন আৰু আগবাঢ়িব। ইয়াৰ পেৰেণ্টছবোৰো বহুত মানে উৎসুক বা সিহঁতে বহুত এনকাৰেজ কৰে বাচ্চাবিলাকক, ইন ফিউচাৰ সিহঁতে ভাল হ'ব। আৰু স্কুলখন অসমীয়া মিডিয়াম আছিলে, মই স্কুলখন ইংলিছ মিডিয়াম বনাইছোঁ। আৰু ইংলিছ মিডিয়াম বনোৱাৰ কাৰণে ইয়াৰ গাঁৱৰ ৰাইজ মানে বহুত মানে আগ্ৰহী আছে যে সিহঁতে ভালকে স্কুলখন আগবাঢ়ি যাওক বুলি সদায় সহায় কৰিছে। আমাৰ ইয়াত SMC committee আছে, প্ৰেচিডেণ্টজনৰ নাম মিষ্টাৰ জগত ইংতি। আৰু আমাৰ ICDS school ইয়াতে এটেচড আছে। ICDS আমাৰ ৱৰ্কাৰজনৰ নাম ৰাণী সিংনাৰপি আৰু হেল্পাৰজন ৰীণা বাইদেউ। তো আমি সকলোৱে মানে মিলি জুলি পেলাই কামটো কৰিছোঁ আৰু ইয়াতে। আৰু আমাৰ ICDS টিচাৰ্ছবিলাকো সদায় প্ৰেজেণ্ট থাকে, আহে। আজি সিহঁতৰ মানে আমাৰ head, ICDS head মেম্বাৰজন কিবা এটা অফিচিয়েল কামত যাবলগীয়া হ'ল, সেইকাৰণে আমি, আৰু আমাৰ মানে বৰ্তমান এক্সাম চলি আছে, তো এক্সামটো পাতি আছোঁ আমি। আৰু বাকী চব ঠিকে আছে, খালি এই ফেচিলিটিবোৰ পালে মই ভাবোঁ in future school কেইটামান মানে ACR পালে ভাল আছিলে, মানে জাগা আছে, ACR পালে মানে এডিশ্যনেল ক্লাছৰুম যদি পায়, তেনেহ'লে মই ক্লাছ ৱাইজ মানে ৰুমবিলাক যদি বঢ়াব পাৰোঁ, তেনেহ'লে আৰু আগবাঢ়িব স্কুলখন। যিহেতু গাঁওখন মানে বহুত মানে এনকাৰেজ কৰে ইয়াৰ। Bangso school along non amat kasiksak nai pulote kejun alang kave pen danglok barpi barso kachiti ahem, han an ketun ahem lapen school ahem abang non ingdeng hini anbak akimi nangkimpi asonte mesenji pusi KAAC kachari atum aphan kachiningri padopon. আগবাঢ়ি যাব। ধন্যবাদ। আৰু ষ্টুডেণ্টটো কিমান হয়? Total student 34 students আছে। 34 student. আৰু এতিয়া মই দেখি পাইছোঁ, এবাৰ স্কুলখনটো এতিয়া ৰিপেয়াৰিং পাইছে নে নতুন পাইছে? এইটো ৰিপেয়াৰিং হৈছিলে। কিন্তু এইটো স্কুলত ফাণ্ড অহা নাই, এইটো কাউন্সিলৰ পৰা ডাইৰেক্টলি ফাণ্ড আনি পেলাই আমাৰ ৰাজেন ইংতি এজন আছে এইপিনে। ৰাজেন ইংতি ছাৰে মানে কিবা নিজৰ গাঁও বুলি সি নিজেই অলপ আগবাঢ়ি পেলাই ফাণ্ড আনি পেলাই কাউন্সিলৰ পৰা যেনেকা তেনেকা কৰি দিছে আৰু। এইটো বহুত ডাঙৰ এটা হেল্প কৰিছে, নহ'লে স্কুলখন এনেকুৱা নাছিলে আগতে। পূৰা মানে জংঘল আছিলে, এইপিনে একদম পাহাৰ আছিলে। তো JCB দি কাটি পেলাই এইবোৰ পূৰা সমান কৰিছে। এতিয়া ফিল্ড এটা ধুনীয়াকৈ এটা সৰু মৰু এটা ফিল্ড ওলাইছে। তো এনে ঠিকে আছে, খালি বাকী ফেচিলিটিবোৰ পালে অলপ ভাল হয় আৰু। Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Kedamtang Vosik niphai 29 arni sangti kepon a-truck atum arnivang asonsi sangti ponbomsi Nagaland along anta sangti ponbomlo. Bonta Sen Mohaldar atum abang tangka nangtekang nangpinangji pura sangti karthang pon a-truck do-an pasangdun-etsi driver atum aphan areng ahu pasodunlo. Bangso ajok driver atum an chelangsi Manja Police Station along Sen Mahaldar atum aphan FIR pidamdetlo. Sen Mahaldar atum abang union along bangkep sose atum bangsi truck nangkhangdun chek amat gari ketheng ajat lapen gari pachirui noi pu nangpachirui-et amat gari anta van-etlo lapen netum aphan nereng nangkepasodun pusi truck katevar atum pen chethanpon rinti. 10টা মানত আহিছিলে। আহি কিনে ইউনিয়নতে চিধা আহিছে। আহি কিনে খেদাই কিনে আহিছে সৰু গাড়ীটো। ইয়াত ব্ৰিজলৈকে আহি কিনে সিহঁতি ৰখাই কিনে গাড়ীতে মাৰা-মাৰি কৰিছে। গাড়ী ঘূৰা, গাড়ী ঘূৰা কৈছে, মালিকক ফোন কৰিছে, মালিক কথা কৈছে, নামানে। পিছত গাড়ী ঘূৰাই অফিচত লৈ গৈছে। লৈ কিনে তাতে ৰাখি দিছে, ৰাখি কিনে মই কৈছে, "এনেকা এনেকা যাব নিদিয়ে ক'লে তো মই ঘৰ লৈ যাম গাড়ী।" তেনেহ'লে ঠিক আছে যা, কৈ কিনে গাড়ী এইখিনি পৰা ভগাই দিছে। তো লাষ্টত লৈ পেলাই মই এতিয়া 22 মাইলতে গাড়ী খাৰা আছে, এতিয়াও যাব দিয়া নাই। ৰাতিপুৱা গাড়ীকেইটা, বেছি গাড়ীকেইটা যাইছে, সিহঁতি ফোনতে কণ্টেক্ট কৰি কৰি কিনে যায়। কেছ পইচা নিদি কিনে, আমাকতো কেছ পইচা তাতে ইউনিয়নতে জমা দি কিনে যাব লাগে। আৰু এটা কথা আমি ক'ম না, আমাৰ ডিমাপুৰতে মালিকবিলাক আছে, কোনোবা মালিকবিলাক মহলদাৰ লগত লিংক আছে, মহলদাৰ লগত লিংক আছে। মালিকবিলাক কয়, "তই যাবি, মহলতে লোড কৰিবি, আমি একাউণ্টত পইচা পঠাই দিম।" মালিকবিলাক এনেকা কয়। আৰু ইয়াতে আমাৰ ইউনিয়নবিলাক কয়, "পইচা ইয়াত জমা দিব লাগে।" এইটো প্ৰব্লেম হৈ আছে একটা। এইটো বহুত ডাঙৰ প্ৰব্লেম আছে। মালিকবিলাকতো কোনোবা কয়, "পইচা এতিয়া নাই, অলপ 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা দেৰি হ'ব, যেতিয়া ইমান টাইমতে যাই কিনে তই লোড কৰি থাক, আমি পইচা পঠাম, অলপ দেৰি হ'ব।" তো ইয়াতে আহি কিনে পইচা ফুল পেমেণ্ট নিদিয়া তক তো গাড়ী যাব নিদিয়ে। Netum sangti chojor damlote 13000 an nangpinangji pusi nanghangdunlo. Jongsi ladak 13000 pinangji pulote netum kopi athengsi sangti chojor dam nangpo. Nelitum kachoklembom a-truck a-driver atum aphan areng ahu kepasodun, kethengdun alam ethe kachethakdun apor anta pipe. Laso ajoksi non abangke police station along an lamhoi pidam nangkoklo puta pherangke athengno ningjepon. Lason abang lo, nelitum ke Dimapur sangti chojor damlo. Chojor damdet pen so khali gari kevang he. Ahut ladak kevang ahut ke ladak ke sang pi athelo mate full payment pu alam mate, anke laso full payment ko pi choi pu ladak 13,000 joma nangpo. 13,000 joma mate kosonsi chojor dampo mate. Anke ladak netum ke sangti kenam mohol along, mohol alongsi poisa pi mate, anke ladak pi pen netum kosonsi sangti ra chonam thek mate. So apotlo ne ba sidha dak gari aphan ke vangjuinoi pulo sidha. Mane union along sang nelo sidha vangjuinoi pulo. Athe ladak pi choi poisa chipi pu di. Ladak ke anke slip ingthanpon nangpo, slip ingthanpon, slip along ke 2000 nangpo, ekta slip. LP gari. Anke half dala bote 1000. La bote 1000, 2000 dak ingthanpon, mohol along netum sangti dam. Hadak ek pi dam nang ladak pinang lante dak kopi si ali dolang mate netum nang. Ladak double double pinangkokpo netum ke. Ladak ini misa misi LP gari 2000 nangkok. Anke endetlo he. Anke half dala atum ta 1000 pu alam lo. Ke la-an bote phosai se pu alam lo, anke lasi netum vangoi la, sidha vangjuinoi, ini ta laso union ke non hempelo mati. 10 bosor bak dopo. Tame kaita lo ningkan si long ephong ke problem dolo je. Kaita chiklo ni onthom kaita problem dolo. Aro la kichun success det ta chok he. Tame success se mati. Last goi thoi ke ilong inut po kai ateng ba bangpo. Aro ningkan si long aro dolipo lake. Ningkan si ephong kaita dolo. Anke non netum bhara che-en gari. Ite bang gari si bhara che-en mati. Bhara kache-en gari je netum kachepon siksa kolo. Ladak ke methang gari ke kalidet mati, bhara chovan-po. Dak pen sangti chotham ponpo, choponpo la, kepon nang pasiksak bom lante netum na pen chopo. So lam ni. Tane nangli kevan agari, a-driver atum tobe, to dap areng so dak pusi pu. Te laso a-driver to areng so ke komat atum arideng si areng so pon pusi nangli matha. Labang ke, hala dak sangti hu-e pen kevang ahut he. Sidha vangjuilo, amat SMS pen gari nangplungdun tho, gari so he. Gari so pen nangplungdunlo, amat la nai ting school adung he, nai tingul school adung he. Dak vanglo, bang 5 minute tho nangplungdun, neta nangchephone de he. Bang 5 minute vanglo, anke ladak si ketheng tho, lam la ningje longle tho, kopisi nangkekarlo pu tho. Anke dak si kethengdun tho, ari heveng phak si, akecheng anu pheng tho, ketheng tho ladak. Lasi nephan phone nangchekol aro lasi nangliphan ta nanghang nangkoklo, alam abang ke. Netum bhara cho-en pen. Kam choklem pen ta la nesu nang kopi ale mate, anke ladak 2000 kopi ale si netum tekang le. Lake de. Dak latum mai office barim he. 2010 ni, pelo 10 bosor ni ke dolo mati. Tame 10 bosor ni dolo mati, netum isi respect aphrang pu pibomlo mati. Tame halaso ateng pen ese aningkan si rong iphong ke kaita pachelarvoi pi. Alam abang lalo. Non problem abang ke. Lasi chelarvoi success ese ke bo neli abang ke dak local pu alam kali pu supplier pen alam kalilo he. Neli te bhara cho-en atum chot mati. Lasi ladak neli te bang tekang hor tekang bo, bang tekang ke tekang ke pelo sitame neli lo ke 2000 ke tekang LP gari ke. 2000 ke nelitum ta phosai ta phosai si. Athe mane nelitum na sangti lo moholong thampo. Ipi challan o-form ta okay. Ok, challan ave ke nelitum dam ta damde mati. Laso alam le. Tangte hala mohor atum along mohor kadokave ta dopetlo ma nanglitum chinidun ma laso ta? Mohor atum mohor dopetlo ma anta, dak non ido-an. Labang ke mohor abang do-an tong do-et ne, do-et ne, tame mohor dar det atum si kedo pusi kepu. Sitame alang ladak mohor dar det ta pu damla ro pute kachidonde si ke-ong. Pu parlan le ladak pen 2000 tekang nang pusi pu mati. Tame nelitum dak 2000 tekang neli te sidha damjui tilo mati. La neli nelitum thanlo o-form challan pakka ke. Langlongpo ke. Ladak si thekdaklo je ladak ke chedon cherinti et esi ke-ong pu ke. Ladak thekdaklo mati. News report, KTV News. Monit akai along maduta methang ahem arit mesen dolongte pusi kamatha do. Bonta kedukdet ajok methang ahem kachikimji aphan abangke heloving alamlo. Jo pidap ane om kechoji aphan anta kave atum pulote hem kachikimji aphan abangke matha un-edet atum do. Lasonsi Duarbagori MAC constituency keparlo Dhadhora PS Sarsing Terang arong amekar Khorsing Lekthe alangli keboidet ajok methang apiso aso atum pen arni arve kachitipinji aphan asapso bak anta kemesen ahem amatsi chikimpon thekthedetlo. BJP kacharibom sorkar ahut kedukdet arat atum arni arve anke chingthang jokplot nangji pura PMAY-G ahemso piponbomsi ke-ongdung atum abangke dothak longbomlo. Laso angbong sitame Khorsing Lekthe pen danglok adon arap atum aphan abangke nonpu anta kelongdun abang kavedet ajok ahem kerakthang angbongsi nonpu anta dothakbomlo. Bonta sorkar ahin pen rat aphan hemso pibompo abirta longsi Khorsing Lekthe sitame neliphan ta sorkar pen keron PMAY ahemso nangpivek tha pusi KAAC EM Richard Tokbi aphan choningripon. Neli pu panji arle Doctor Tuliram Ronghang pen Richard Tokbi atum aphan choningrilo. Neli hem dukpik lasi neli BJP si vote pi. Siat akanghon kangjinso do putete neli alangtum aphansi choningrilo. Kedamtang apor ahut alangliphan sorkar pen kerappon ason abangke kethekdun long avelang apotsi avelang pusi pubom nangkoklo. Seta non kedobom EM Richard Tokbi aphan ke rat aphan kanghon lapen kerap abangke thekdun longlo. Lasi alangliphan sitame hemso pipon tha pusi ahupo Borsing Terang pen choningripon. Amen ke Borsing Terang. Alangtum kachinghon osa kachinghon sopi atum ta ningkan hini an ke non la ilitum asar Richard aphan sitame alanglitum kipi, sobi pi si alanglitum chi-okdunlo, lapen hai ta hailo, lapen non alangliphan kachiningridun alam abangke lalo, kachinghon asar labahini aphan sitame la EM lapen CEM aphan chiningridun abangke la prapjin pen la neli so neli osa aphan ta ahem avepin, ahem ari avepin apotsi dukpik apotsi la ahem anke ingjinso pontha, rap pontha pusi neli ahin pen pachinidun-iklo. La-ansi neli lamthe sitame ingtonkoklo, kardom. Lasi KAAC EM Richard Tokbi ahin pen lapuson kesung thektik abangphu aphan rappon thek asonte rat kedukdet arat atum ale doji. News report, KATV. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Dome thakme, kardom.